Misionari su ljudi koji su volonteri iz Crkve Isusa Hrista Svetaca Posrednika. Volonterimo godina i pol ili 2 godine da možemo da služimo te. Imamo ovu poruku da vjerujemo da Crkva Isusa Hrista je na zemlji opet. Hodimo svugdje, možda te nas vidi i govorimo s ljudima o onome što vjerujemo. Ali isto pomažemo ljudi da oni mogu da primi svjedočanstvo o Isusu Hristu. Pomagamo ljudi da raste u veri. I samo smo ovdje da pomognemo ljudi, da te služimo. I želimo da znamo kako možemo da vam pomažemo. Ako imate pitanje, dođe k nama i pitaj. Volimo da razgovaramo sa vama.